Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya nin Albay. Siyudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday.
Pet sa 12 na po kita ngunyan kang bulan na Enero taon 2024. Kaskasun tabi Sir Art Kapiral Kasin an sa tuyang aldaw halos sa kabangaan na kita kang bulan kang Enero. Kaskasun na Good morning, Domingo araw. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa Laukening programa. Kay Ma'am Joy Cargullo, good morning. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, January 12. Maligayang happy birthday! Yan, happy na birthday pa! Sa may mga okasyon po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nido paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang sa tuyang mga sadiri, ta wara man ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live kita mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nilad Tuon. Kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Maugma dapat. Asin mga tugang, bawal po ang kidit. Digdi! Bawal! Bawal po ang kidit. Dipisil na. Oy, good morning po sa mga nagatutok tulo sa tuya ngunyan. Si ABC President Kap Art Abila. Morning. Kay Ma'am Helen Tadoran dyan sa Libon, Albay. Maoran-oran man tabi dyan Batcheng dyan sa Libon. Maoran-oran po ngunyan na Biyernes. Sabi baga kang pag-asa, epekto po yan kang share line. Kung nata ta nagsasarabatan iyan ng mga malipot asin mainit na paros, pwede man sa nanday magsarabatan ano. Yan po ang epekto, mga pag-uuran-uran. Di Biyernes na po tabi ngunyan, Friday. Di pag Biyernes medyo dahita sa napakagulpiyon tabi Kap Art kay ABC President dyan sa LGU o kaya sa Banwaan kang Malina. Tamo napakagulpi ho. Pag Biyernes medyo relax lang tabi kita Ma'am Joy. Kumusta tabi Ma'am Joy? Masumba ka atyan. Agdaon mo si Ma'am Tet Cargullo kang Berman Ice Cream. Agdahon mo, magsumba ka mo atyan. Isabay mo na si Sir June. Kung sisay sa indo, Ma'am Joy.
Oy, Batching Helen, tanaan mo na ang Birman Ice Cream. Diyan iyan sa sentro kang Ligaw. Tanaan mo ang ice cream dyan, perte. Iyo, Birman Ice Cream. Yaon ka man sana dyan sa Libon, maagi ka sa Ligaw. Tandaan mo, dyan sa gilid, Ligaw City. Pertiyon dyan tabi Cup Art ang ice cream ni Ma'am Joy Cargulyo. Saka ni Ma'am Tet pala. Ang pinakamaorag na huyan ng pig titindangon niya ni Ma'am Joy Cargulyo, sinapot. Kaya lang gari dahi pa man ako nakakatana kan sinapot ni Ma'am Joy, kaya dahi ko pa masabi na masirap. Pero so ice cream ni Ma'am Tet tapos ni Sergio na si Dinyo ay proven na proven. Maray-rahin ko niya ng ice cream pag malipot-lipot. Maray-rahin. Bagong ngayon, Sir Javier Bunsa, ang ice cream pag malipot-lipot, perte, sabayan mo databi ang kung ano nga ang weather nga, limbawa, mainit, paiton mo man kikape. Pag malipot, paiton mo man kimalipot. Yo. Yuya. Biyernes na tabi ngon yan, ha. Ano nga yan mga riparo tangon yan na Biyernes? Uy, iringat daw tabi kita, ha. Nagpaparauran-uran tabi. Baka karampante naman kita. Dapat po ang satuyang mga opisyal kang barangay makiriparo tabi nindoon sa indong barangay, ha. Medyo baka ngaya kampante naman kita dahil man kibagyo, baka tabi kampante kita. Ito pala naglalangkaw na so tubig sa satuyang salong. Yo. Kay Ma'am Marisa Solis, good morning. Ma'am Lilia Casabuena, maray na aga po. Duman mga tugang sa Manito Albay. Ayun na sa pigsasabi tano. Saro tabing lolo na 75 years old, nalunod po gadan. Nagbalyo sa salog. Sisay patabi ang mga barangay na nagbabaralyo po kamo sa salog. Ingat tabi kita. Ayun. Iringat po kita tabi ang sweet ko. Ang sweet ko hanggang ngunyan forever single. Bakong iyo tabi ang sweet ko. Gusto mong ipamidbid ta ka sa ama kang aki ko? Ang sweet ko. Gusto mo bang ipakilala kita sa tatay ng anak ko? Para podkeni maging double ka na bako ng single. Gusto mo bang ipakilala kita sa tatay ng anak ko? Jan Paul Riñon, good morning. Sige daw. Gusto mong ipamidbid ta ka sa ama kang aki ko? Ay, Ma'am Joy. No rin daw ako makatana kaya na sinapot na andyan. Sabi, masira mo, sabi ni Ma'am Tet. Masira mo ang apo dyan, ang sa imong sinapot. Gari pertiyo na di. Ang kapartner ngunyan tamauran-uran, ang kapartner ngunyan kan sinapot, mainito na pansit na may sabaw-sabaw man. Iyo adi, pertiyo niya. Oy, good morning po kay Ma'am Alona Kapitin dyan po sa Malolos, Malinaw, Albay. Uy, kumusta tabi dyan? Gari pertihon ang lipot-lipot dyan na di. Dyan sa Malolos. Pertihonon dyan ang panahon ngunyan. Lalo na ngunyan na nagoran-oran. Isus ko, dawa dahil ka dyan mag-aircon. Gari ka masa na naka-aircon. Gari gusto ko dyan magpayag-payag. Gari. Rin daw ako dyan tabi, Sir Maui Damo.
kang MDRR Tiwi Albay. Rin do ako maka-star sa bulod. Ma-star lamang ako sa kubo-kubo. Ano ang payag-payag? Ang kayo nun baga mag-star sa bulod, may mga ataman kang mga native na manok, tapos napapalibutan ka ki mga tanlad. Napapalibutan ng sa imong payag-payag kitanlad. Tapos may mga nakatubo na mga tapayas. Jesus. Tapos ang palibot tingkay, tapos kamuti. Tapos ang palibot naman kay itong mga makamuti tapos matingkay, may manyug. Nay ko po adi, perti ang buhay pag-araw kaya. Tapos ang harong mo, kubo-kubo sana. Payag-payag sana tabir, Sir Maui. Sir Maui, ano daw kung maduman kita? Solo ka ngayon. Di ipapaiba mo pangayaman ako. Oy, sabi ni ang sweet ko, forever single da. Abo ko daw. Abo mong ipamidbid ta ka sa ama kang aki ko. Abo mo? Nahiling mo na ini si ang sweet ko. Abo niya databi, Sir Maui, na ipamidbid ko siya sa ama kang aki ko. Abo niya da. Ma'am Boriga da Sir Teresita, good morning. Kay Ma'am Jonah, good morning tabi dyan sa Tiwe. Kay Sir Neil Borromeo, good morning ma. Maoran-oran da tabi ang Biyernes. Tamili maoran-oran day naka mo mabarangon. Barangon na daw kamo. Marata na tabi kamo. Mili maoran-oran. Paparakaraturog kamo. Ano pa ang sa to yung mga riparo ngunyan? Oy, ang Commission on Election tabi, Sir Maui. Naghahanda na naman. Maparistro na naman kan mga bagong butante sa maabot pong 2025 midterm election. Digdita na Sir Maui maaraman kung saraisay ang makarandidato dyan sa satuyang lugar. Kapag luminipat na ngaya, ay iyo na iyan. Iyo na ngaya iyan ang makandidato malaban. Yan tamamamalis yan pag nag-transfer, kan sa iyang pag-register kang pagboto, ay rimate sa 2025 yun na yan. Yo. Sa Pebrero na databi mapuo na naman ang pagparistro kang COMELEC. Mantang mga tugang ining nagbabiral ngunyan, manungod digdi sa isyo sa pag-amyendar. Ini pong pigbubusol dyan sa Kamara sa pag-amyendar kan sa tuyang konstitusyon. Ining People's Initiative. Sabi kang Commission on Election, wala pa da sindang natatanggap na formal na reklamo. Kung igwa mananggad ki pigapod na vote buying. May mga nagluwas bagang pigbabarakal so o kaya tatawang ka kisang gatos pesos kapalit po kang pigpapapirma na piglilibot dyan sa sendong barangay. Dahil pa databi kay formal na reklamo, natatanggap ang Commission on Election. Pero papaimbestigaran danin na. Nina mga togang Sumakabayan Black. Papaimbestigaran databi ining mga issue manungod po sa pagpapapirma na may bayad. Duman po sa People's Initiative sa mga dyan sa First District ang Albay. May tulong alkalde ang uminuli kang pundo. Inuli at may pundo baga. So ibabayad baga duman sa mga mapirma. Inuli kang tulong alkalde dyan sa First District ang Albay. Yo. Ayun yan mga tugan.
viral ngunyan sa mga baleta. Kay Ma'am Vic Britannico, morning. Ma'am Boriga da Sir Teresita. Mercy Competente, good morning. Hoy, si Batangas Representative Ralph Ricto, bago na tabing sekretary kang Department of Finance. Yan. Sige tabi mga tugang iyan sa tuyang mga reparong niya na Biyernes. O di atya na tabi so libreng sumba. May pasumba dyan sa Malinaw Covered Court si Mayor Shi. O, libre so mga sumba panatik. Alas 5 tabi nin hapon. Pasyar na lang po kamo dyan sa Malinaw Covered Court para ma-testing nindo so sumba sin ba yan? Sumaturo sa indo pag sumba. Fresh from US of A, from New York. Si Mighty Bron, good morning man tabi sa imo Mighty Bron dyan sa Indo, baka banggi pa di. Ay nanay ay tata, banggi pa dyan. sa puda mantulog. Ata ngaya sanggatos sana pirma mo. Dignidad kang tawuan. Dignidad kang tawo. Sanggatoso na sana. Naikot po. Ano ngaya yan? Barangay eleksyon. Oy, hapon pa sa nadatabi dyan sa US of A man si Sir Mighty Bronadi. Oy, so may mga pigpapapirma dyan na piglilibot sa barangay. Basahon po nindo ha. Baka tabi kung ano na ang pigpapapirma dyan sa Indo, pirma man sa nakamong pirma, day ka mo nakasabot. Ngunyan, pigpapirma sa ito pala, tigpabakal mo na sa diri mo, day mo arap. Yo, sa buton tabi nindo. Dapat ko ta iyan, bago pigpapapirma, pigpapasabot. Sige mo sanang pirma, day mo arap. Ito palang pigpapabakal mo na sa diri mo. Yo. So mga nagpapapirma dyan, bata ang tigagaramit ka yan, syempre so mga barangay health worker o taigwa bagayan ki mga assignment purok by purok o house to asa daw ngayon ini uning nga supirak pag nagpirma ngaya tawan mo sang gato di may 2 kilo naman na bugas kung halimbawa 50 pesos pang kilo kang bugas. Dahil naman kaya 50 ngunya. Ang pinakabarato ngunya na bugas, 55. Sige na ngaya, kuhaan na ngayon sang gatos ng pirma na dyan. Ay, aramon tabi nindo kung ano ang pigpipirma nindo ha. Naiko po. Nahiling mo na iyan. Nag-agi na dyan sa tiwi. Nakalagay lang name tapos pirma tapos barangay dapat kuta may naka-attach iyo nahiling mo na iyan iyan ha baka tabi maaragta ka mo baka tabi aragta kita igwa na ang nakalag sa nada tabi pirma tapos su barangay. Paano kayan kung sige sa nanindong pirma? Dahil manindo aram kung ano ang pigpipirmahan nindo. O yan na igwa na Sabi ni Ma'am Juna, ang nakalaag na tabi, pangaran, pirma, tapos barangay. Nahiling mo ng sirmawi. Alatabi ha. Kaipuan kaya databi ki 12%. Sa total population kang total voter population kang Pilipinas para doon diretso na yan do. Inilig. Maray nga ni pa dita piki so pirma. Dawa pa piki so pirma. Lusot yan. Nalusot yan. Dahil man kay po dyan so tunay na pirma. Dawa nga ni siguro dahil may magpirma dyan. Dudoktoron iya. Pinoy baga matibay.
ang Pinoy matibay. O dawa nga ya, day ka nagpirma dyan, basta aram sungaran mo, isurat na sa nasungaran mo. Pakasurat kan ngaran mo, ilag so address mo, ilag kung sa inso munisipyo mo, pipirman anduman kan mga doktor. Baka nga ni, sarosan ng tawo, pwedeng pumirma ki, 1,000 tawo. Di ba? 100 pesos sana ang tawo sa kinabaan. Asang gatuson sana. Ilingan nido ha, kaliwat ka na ang mga issue. Pero di pa, sutig ako saran nga ni, nagdi-deny. O hindi kaya. Kaya mapa-imbestigar na. Gana naman tayo. Ang gana naman tayo sa investigasyon. Kay Sir Mario Castelo, good morning. Auso agta sir, naloko, nagpirma, daibinara sa hirakman. Pero maray po ko ta makakaba ka lamang kibugas, lakimi, tapos makakaba ka lamang ngaya ki bagas, lakimi, susanggatos. Karag tadi. Hindi ay ko po. Pasiguro tabi ka mo ha, pasiguro. Sige mga tugang yan sa tuyang mga reparang ko niya na Biyernes tabi Bosmar Borser, ang presidente kang Tabaco National High School batch 85. Tuom ko na pare. Tuom ko na so batch nindo batch 85 sa Tabaco National High School. Si BM Ray adi mahiligon sa numero 69. Sige daw, banatan ta daw ngayon. Taday man niya nagdadangog si BM Ray. Sabi ni, nailing ko sa video, ano ito, parapol ito kang batch nindo tabi, Bosmar. Pagbunot ni BM Ray, number 69 ngaya. Pagbukhaman ng gad, number 69 man nga. Ibig sabihin tabi, Bosmar, talagang mahiligon si BM sa 69 na di. Siyo? No. Mahiligon sa 69. Sir Edwin Magalona, good morning po, watching from Manila. Ikatabi, Bosmar, ano man ang number mo? Tayo ka daw kaya dyan. Tayo na kapag nabaya ngayon dyan. Ay, hinay ko po. Si BM Ray 69. Hindi ka pa di ano. 68 ngayon ako. Yaon man sa kuyang idol si Sir Weng Bilanghel. Good morning tabi idol. Kung si BM Ray 69 ang paboritong number tabi, Sir Weng. Si Bosmar 68. Ikatabi, Boss Weng, anong number man ang paborito? Daramay-damay na ngayon. Chubas ka ngayon, daramay-damay na. Daramay-damay na ngayon. Pati ngayon lugod ako nadamay. Dahil lugod ako mahiling sa'yo mo. No. Parang ngayon nagiling ako, nadamay lugod ako. Sige tabi mga tugang ha. Yan, pag yung re-restore yan, taloy-lo ayun tasan, tabiyernes man ganyan. Kay Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon, good morning. Eling mo na yan. Oy, alas 7:35 na tabi, Sir Weng. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Pa-shoutout na tabi sa ko. Birthday ko po. Birthday mo niyan. Birthday ko po sa 39.
Pakaray man dyan tabi, ma'am. Ano, 39 anyos ka na? Sige, di happy birthday tabi sa mo, Sir Edwin. Mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Napon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana nindo yan along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Ohayo gozaimasu kay Madam Maylin. Iringat po tabi kamo dyan. Kasabay man dyan sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre yaon man dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burze sa siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Kang Malinaw Albay. Sige, yan mas sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Sige ha, kuanta mo na daw tabi Sir Wing ang pag-asa. Aramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ta mauran-uran. Ang gano rin, ining mga paguran-uran. Sigdi po sa tuyang AOR, ini po sa tuyang Area of Responsibility. Sige tabi Pag-asa. Shh, Pag-asa, good morning. Pag-asa. Shh. Pag-asa, good morning tabi sa inyo Pag-asa. Pag-asa. Shh. Good morning. Happy Friday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin po ang mga pag-ulan dito sa ilang bahagi po ng Southern Luzon and Eastern Visayas. Dulot pa rin yan ng shear line o yung linya kung saan nagtatagpo po ang malamig na northeast monsoon at ang mainit na easterlies. Yung ating northeast monsoon or amihan, malakas pa rin po at nakakaapekto sa natitirang bahagi ng Luzon at unti-unti na nagdadala ng pagbaba ng temperatura lalo na po sa madaling araw. Habang ang easterlies naman ay siya nagdadala pa rin ng mainit na panahon dito sa ilang bahagi po ng Visayas at malaking bahagi ng Mindanao na meron din mga pulupulong pag-ulan. Wala naman tayo nakikita pa rin na bagyo or low pressure area na posibleng pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa susunod na 3 araw. Asahan pa rin po ang pinakamaulang panahon dito sa may Bicol Region and Quezon. Kung dito po sa Luzon, epekto pa rin po yan ng shear line o yung bangga ng mainit at malamig na hangin. Mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa kung magpapatuloy ang malakas na mga pag-ulan doon. Sa ating mga kababayan naman po dito sa may Cagayan Valley, Aurora, Kalinga, and Apayao, magdala po ng payong kung lalabas pa rin ang bahay ngayong araw dahil pa rin sa epekto ng northeast monsoon or amihan. In nature po, light to moderate rains po tayo. Habang dito naman sa natitirang bahagi pa ng Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan in general ang iiral dulot po yan ng northeast monsoon. Mas madalas ang mga pag-ulan dito sa may Oriental Mindoro, Marinduque, and Romblon. Yan po ay dahil sa amihan. Yung mga kalapit na bayan dito po sa may Quezon, kagaya na lamang dito sa Rizal and Laguna, at iba pang probinsya dito sa may Cordillera Region, mataas din po ang tsansa ng mga mahihinang pag-ulan. In terms of temperature, kung dito sa Metro Manila, bumababa na po, lalo na sa madaling araw. Possible ngayong araw hanggang 22 degrees Celsius na minimum temperature, habang sa Baguio naman, posibleng bumaba into 13 degrees Celsius. Maaaring mas mababa pa dun sa ibang lugar dito sa may Benguet, at dito rin sa may Ifugao and Mountain Province. Sa ating mga kababayan po dito sa Visayas, pinakang uulanin dulot ng shear line ay ang Eastern Visayas na po, no? Itong buong Eastern Visayas, asahan yung minsan malalakas sa mga pag-ulan at mga thunderstorms na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Magantabay po sa ipapalabas natin na advisories and heavy rainfall warnings. Sa natitirang bahagi po ng Visayas, may mga pag-ulan na as early as this morning dito po sa may parting Panay Island. Epekto po yan ng northeast monsoon or amihan, asahan yung mga may hinang pag-ulan doon. But for the rest of Visayas, central portion, itong Negros provinces, asahan yung bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. May mataas na tsansa rin po ng mga pulupulong ulan, lalo na sa may northern Negros and northern Cebu. Pagsapit ng hapon, mababa ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may southern portion of central Visayas.
Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, halos katulad pa rin po ng weather conditions as yesterday ang iiral, bahagyang maulap at minsan maaraw naman ang kalangitan. Meron lamang mga pulupulong ulan dito sa may Davao Region at bahagi ng Soxargen sa umaga. Then meron mga localized thunderstorms naman po, lalo na sa may Caraga Region and Davao Region, pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Pagdating sa temperatura, asahan yung sa Metro Cebu between 26 to 30 degrees Celsius lamang, habang mainit dito po sa may southern portion of Mindanao. Please take note po sa may Davao hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Zamboanga City hanggang 35 degrees Celsius. So stay hydrated po at magdala rin ng payong pananggalang naman sa init. Dahil po sa pagbaba pa rin po ng northeast monsoon natin or paglakas dito sa parting Visayas, asahan po yung gale warning or yung matataas na alon dito sa may northern and eastern coast of Northern Samar, sa eastern coast of Eastern Samar, at dito rin po sa may northern and eastern coast of Catanduanes, hanggang 4.5 meters po ang taas sa mga pag-alon doon. Delikado sa maliliit na sasakyang pandagat, imagine po ninyo na sa 1.5 palapag po ng gusali na taas sa mga pag-alon ito. Pero take note din po sa natitirang baybayin po ng Luzon and Visayas, magiging maalon din po, possible yung hanggang 4 na metro dito sa may baybayin po ng Quezon, dito sa may baybayin po ng Oriental Mindoro and Romblon, habang sa may Ilocos Region, possible yung 3.5 metro taas pa rin ng mga pag-alon dahil sa pagpapatuloy ng northeast monsoon hanggang sa weekend. Sa malaking bahagi ng Luzon, in the coming days, asahan pa rin pong epekto ng northeast monsoon or amihan. So yung ating shear line dito sa may Bicol Region, posibleng bumaba dito sa may Visayas. So ibig sabihin ng Bicol Region, pagsapit po ng Linggo at Lunes, ay mag-i-improve naman yung weather doon. But for the entire Luzon, in general po, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ng iiral na sasamahan ng mahina pag-ulan kung dito sa may eastern side, yung mga facing the Pacific Ocean, at meron lamang pulupulong mahinang ulan for the rest of Luzon. So kung dito sa Metro Manila, 3 sunod-sunod na araw na bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan and minsan mababa yung chance lamang ng pag-ulan. Maging dito sa Baguio City, magiging maaraw ang umaga, ideal po sa ating pamamasyal at mababa rin ang chance ng mga pag-ulan. Dito sa Legazpi City in particular, sa may southern portion of Bicol, maulan pa rin bukas. Mag-i-improve ang panahon pagsapit ng Linggo at magpapatuloy hanggang sa Lunes. Sa ating mga kababayan naman sa Visayas, tulad ng nabanggit natin kanina, magiging maulan po sa may eastern portion at minsan malalakas po ito over the weekend. Magdala ng payong kung kinakailangan at makipag-coordinate sa ating mga local disaster risk reduction and management offices kung may mga banta ng baha at pagguho ng lupa. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Visayas, itong central portion like Metro Cebu, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ng iiral hanggang sa kalagitnaan po ng Enero, habang dito naman sa may Panay Island, pinakang uulanin pa rin itong Capiz and Aklan kung saan kabilang po ang Boracay, na mataas po ang chance ng mga pag-ulan doon, habang sa Iloilo City, madalas din ang mga pag-ulan pagsapit po ng hapon at gabi for the next 3 days. Panghuli sa ating mga kababayan po sa Mindanao, bababa pa yung shear line po pagsapit po ng Linggo at Lunes. So ibig sabihin, pagsapit po ng Linggo, magkakaroon na ng mga pag-ulan itong Caraga Region and Davao Region, and posible pagsapit po ng Lunes, bahagi na rin po ng Northern Mindanao Region ay magkakaroon din ng mga pag-ulan doon. So mag-ingat po sa mga banta ng baha at landslides at magdala rin po ng payong. But by tomorrow, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa malaking bahagi ng Mindanao. And please take note, magiging mainit pa rin po lalo na sa may western sides, itong Cotabato City, General Santos City, and Zamboanga City. Possible ang maximum temperature na 34 to 35 degrees Celsius. Ang araw ay sisikat pa rin 6:24 ng umaga at lulubog 5:44 ng hapon. Yan man ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. 15 minutos tabi bago mag-alas 8. Di ma-improve daan sa tuyang panahon ang kamugtakan kang panahon tadigi sa Bicol. Sa Domingo pa tabi Papa Choy. Bert Botilo, good morning. Kay Chadwick, good morning. Yaon ka na tabi, Chad. Naguli ka? Kay Sir Ronquillo Edward. Papa Choy.
Sabi kang Pag-asa, sa Domingo pa pwedeng mag-improve ang satuyang panahon. Digi sa Bicol. Ang namamati ang tangon yan, iyo manggiraray susarabatan kang mainit asin malipot na paros. Pwede man gariday magsarabatan. Nga tata nagsasarabatan. Tangani baga pag may habo kitang makasabat, may naiwas kita. Pwede man mag-iwas adi. At din nag-iiwas yun nga aning. Hindi kitang namamati na araw kani. Papara-oran-oran kita. Nagbubot ka na ngayon. Nagbubutan mo na ngayon. Amihan. Pero thank you Lord mga tugang. Salamat. Day po ki namomonitor pang raot nin panahon. Ang Pag-asa. Pero expected at tabi mga tugang na posibleng sarong bagyo ang umagi o kaya dumalaw sa satuyang Philippine Area of Responsibility. Sabi yan kang Pag-asa. Yo! Sige tabi mga tugang, 13 minutos na sana bago mag-alas 8. Ma-break mo na kita ha! Break mo na kita! Day po ka mo mag-arali. Madali unsa na ini ha? Madali unsa na ini. Commercial tabi muna kita 13 minutos bago tabi alas 8 ni Naga. Break muna kita. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal.
JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang 9 minutos tabi bago mag-alas 8. Balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong Biyernes. Ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang programa ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao. Sabay taman dyan si City Councilor Riner Burse Cantabaco, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw. Balik po si Mr. Hulbutana ngunyan pong Biyernes. Sando tabi kita alas 9. Kuhaunta mo ng linya ni PM Tony dyan sa Bakakay, sa Bakakay, Isus ko. Dangogan nindo ini. Dangogan nindo ini barita ni PM Tony na may mga na-discovery da tabing mga expired ng bulong sa Rural Health Unit kang Bakakay, pigpapaimbestigara na. Yugon mo, pina-expire sa nanindo sa bulong. Tapos, pigbabakal bagayan kang LGU, adi, mahal pati ang mga bulong na yan. Tapos, pina-expire sana. Tapos, pag madyan ka sa mga RHO, may bulong tabi. Dahil man ngayang bulong digdi. O, ngunyan, na-discover dyan sa Tabaka kay Albay, expire na. Kanta na ang linya ni PM Tony. Ay na so. Say na so number ni PM Tony. Dali aramon ta daw tabi ang detalyes kang baretang ini dyan sa Bakakay Albay. At may mga nagkadiscovery da tabi dyan na nag-expire ng mga bulong dyan sa Arichio. Isus ko magatuga nga di. Alata na hata aliyon tamo nining nag-uugong-ugong nini. Shh. Yan. Sige, yaon sa linya po mga tugang 6 minutos bago po mag-alas 8. Nasa linya po ang sa tuyang pag-iriba si PM Tony. PM Tony, maray na aga sa imo, please come in. Yes, Tabi Sir Mox, good morning. Sin Diyos marahay na pagkaaga sa tuyang mga palantabay. Anining baritang ini? Ang baritang ini Tabi Sir Mox medyo makamumundo, makaturuturiste. Matapos nga ning ma-discover ning sinako asin mga kinahon na bulong. Diyan sa second floor kang Rural Health or RH Bakakay. Kan surprise ang nagbisita ang alkalde kan Bakakay. Duman baga sa construction kan second floor kan naunang bito ng edifisyo. So iyang nanutaran ining minailing siya sigun sa istorya kan alkalde. Minalit pa rin niya ako duman sigun sa tuyong pagkikita tuloy kasuhapon. Naging dalan ngayon kan sa kuyang pagkakadiscovery kay ito, magsakat ko ngayon duman sa second floor.
May nailing nga akong sarong planggana, Sarong planggana. Roger, na may laog ng tubig. Okay. And then, may mga nakababad na bulong. Ano, mga nasa bote o sa mga kapsula o kaya? Itong mga kapsula na itinagtutunaw tabi duman sa Mohawks. Nakababad na sa balde, sa planggana? So iba, igwang mga nakababad. So iba, nakabuti-buti pa tabi sa Mohawks. Dahil daw tabi pimto ni na ito ngayang plangganang ito, pigsalod nga sa nagtagdo. Bako na. Alat ka, ano pala yan? Ano, Islab yan? Islab o ano? Ang RH dyan? Islab tabi sa Mohawks. Although may kalumaan na. Dahil ba nagtagdo? Although may kalumaan na. Ganun dahil pa man nagtatagdo naman sa Mohawks. Baka taraman si Mayor. Ay, Mayor, ano nga yan? Pigsalod mi nga nagtatagdo ng Again, sabi ko, and then, ito, naging dalantangan ng kaipuhan ngayon ining Ruparuho. Dumana tigposisi niya. Roger, tapos, sa padagis ng bisita duman, pinabuksan niya sa sarong kwarto, duman tabi itong na na-discover nila itong mga apero kay itong mga bulong na nakababad pa lang. May mga sinato, kinahon na mga bulong na yaon duman sa loob ka sarong kwarto. Nahiling mo na iyan. Expired naman agad. Roger, and apero kay tabi sa Mohawks, yaon pa duman so may puro partition na hiling pa duman so mga ginamit na bagang medical use medical supply. Okay. Naday man na tarang kasarin tayo ko ginarami. Day tinarapo. Day so proper disposal baga kaya. Roger, dai ninda sabi kang basado sa initial na impormasyon na pinaabot mo sa tuya na nakatalaan man na ipapod ang si Dr. Merny Beltran sa gigibuhan na sesyon sa maabot na Martes kung nata ini na i-dispose tabi Sir Mox ng mga medical use supply na ini na Roger. So ipapapod pa lang sa sesyon ba kung si Mayor mapapod sa sesyon baga si Vice Mayor Roger. And siyempre, nagkaigwa man dumang suhay na pagpaimbestigar ang alkalde. Okay. Apwera kang ipapapod si RHU Doktor sa Sanggunian Bayan sa sesyon ninda, may separado man na pagpapaimbestigar si Mayor. Roger, basado susubuan sa iyang naging pahayag kasahapon sa tuyang pakikipag-istoryahan kasahapon duman man mga galing sa pagka-discovery kaning mga bulong. Bakusa na, ilinga daw tabi nindo dyan sa mga LGU, sa mga RHU po nindo. Pare-paro daw tabi nindo siyempre pag may nagdidiyaran bagang pasyente madyan so mga pobre PM Tony dahil kaya magbakal kibulong tamala gusto maabil nga ni sindakan libre ngunyan pag nagdidiyan ka baga sa mga RHU ang pag-uli mo resita ang dara mo resita baka tabi guaman ka mo dyan ki mga bulong na dai man na ipapaluwas tapos arog ka nag-expire na sa nasayang. Roger to that. And basado pa sa tuyong nakong impormasyon kay Alcalde Villesa, ang dahil siya nagkutubod na 2008 ba ito na mga bulong nag-arabot duman. 2008? Ano nangon yan? Ito so naging apod kayo naging pahayag man initialmente ng doktora na ang sabi tayo isang mukha ng doktora nag-abot nga iyan ng mga bulonging day. Talaga ngayong madali naman ma-expire. Alat ka. Tigmabakal-bagan kang LGU. Kaya nga, alam man sa LGU, magbakal kang madali na mag-expire PM to. Ay, ano manapahit naman na yan. Roger, duman sa depensa kang doktor, gani difficile man to budan Sir Mox. Pamili nga madali na ma-expire. Dahil nalaman nag-ibo key sponsors na maihiras ito or maitao ito sa mga pagkini sa mga barangay lamang ko na. Yes. Mga napakinabangan ko ta. Iyo man ito sama sunaging mikang ni alkalde kaswapo na dapat nagibo na kay sponsor sa doktora
na aling may kini, madali na yung extra na bulong na ini. Ipinadala na ko ta sa mga puro barangay, and then bahala na sa BHW man na may dispose ito bago pa man mag-abot din ng kapit na ma-expire na itong mga bulong. Tama. Kumbaga sa tindahan baga tabi PM Tony, pigsi-sale na ninda, ngaya buy one take one, hindi madali na ngaya mag-expire. Roger to na. Iyan ang mga dapat ko na ginibo kan doktora na dapat for proper ma-dispose ito na napakinabangan ko kan tawo. Dahil daw tabi PM na lingawan ni doktor ka in charge dyan sa RHU na may bulong pa pala niya kita naman. Nalingawan mi nga may bulong pa pala. Iyo baga pwede. Nalingawan ko kaya. Nalingawan mi nga ikaw pala na bulong dyan sa taas. Kaya ngunyan, pag ito merong pinag-lockdown na ginibo ng alkalde, pinag-ano niya kung anong mga klaseng bulong ito na mga nagkarolapa duman, nganing maging malinaw sa mga tao kung ano itong mga bulong na pinarolapa sa nadyan sa naunang bitalaga edukasyon. Ara mo tabi PM Tony, pirak bagayan kang tawo, antik babakal ka yan. Bata, mahal man pati yan bakal kaan. Kung itong pigarason na ito kan doktora nga tigasabi mong iya na umidabot ngayon, madali na mag-expire. Gari arayuon sa delikado lugod na simbag ito, PM Tony. Delikado. Kaisi kayang tigbabakal tayan tapos mabakal ka mukhang madali na mag-expire. Dahil nga tabi mayor, tapos kabakal mingikan, bay, wantikwa, nakabarato kita. Ikaw? And aral ba kayo ito na i-deliver niya siya, pwede ba kasi na kayo ito na dahil ninda tanggap po kung araman nindang di man tulos may ninda may itatao sa mga tao o dahil ninda may dispose ng tama, pwede ba ba ninda ko tayo ito na dahil ko tulos na rinisiliman or pwede tabi PM binakal aram na ninda na madali na mag-expire ito, binakal ninda to sa baratong kantidad pero igwaki commissioner. Yan. Taro pa yan. Sa magingkutan na naging option kayo ito. Tangaling dahil ko pa nag-abot sa puntong araw kayo ito sa nangyari. Kung maanusin dapat. Bati sa... Go. Sa pagkakalkulit tabi kang alkalde, taday niya pa man maitao so saktong kantidad. Pinagkakalkulit niya, abuton tabi ni milyones. Iyo, mahal bagaan mga bulong PM Tony. Mga basic bagang bulong, mga basic na bulong baga dyan, so, kulog sa payo, kulog sa kalintura, so high blood, mga maintenance. Ang problema, pag nagdadyan, yun natin kasabi, pag nagdadyan ka sa RHU, mga RHU, dahil bulong. O kaya, ang pagdanta naman ngunyan sa mga RHU, hilingon tabi ni ba katabi may mga bulong ka mo dyan, nakalingaw ka mo, baka nag-expire naman. Roger to that, pag arog baga kayo na by chance na discover ito tabi sa Mox and tabi kang alkalde parte ini kan sa iyang baga 2024 na parte ini kan sa iyang programa na magtataga-bisita siya sa mga nagkakapir ng mga opisina departamento mga opisina so sa iyang nasasakupan tangani ng mahiling so mga tayo ni tabi sa Mox na sa iyang ginibong esforsos kang nakaaging energies kung bagay na sa sala. Ito, naglibot-libot siya. Galing nga, pighiling niya na ano ito ngayang may tatabang kang LGU sa Abitsyo? Yan. Tanganin niya yan, pagpun niya kang taon, gusto niya baga na gabos na opisina, lalo na ito mga importantiho ng ganda matawa na ng prioridad sa iyang saro-saroon. Okay. Yun na ito, tuminambad sa iya, sa iyang paglibot-libot, na-surprise siya malanggad. May na-discovery pa lang siyang kakaiba. May na-discovery pa lang siya. Ang sundon niyan dumanon, PM, so opisina kang DSWD. Iyan, speaking ka DSWD, pero iyan, sa iya man natatawan na ng pigpapa-explicar niya naman niya ng DSWD, manunungod din ang baga sa na-discover mga nagkaralapa man na relate. Yun na nga, sunod yan dumano. So, DSWD. Iyan, so, pinag-ano niya naman na
ang sabi ko nga, ano may mayor ang banwaan kan baka kay puro na sa nalapa. Tata nagralapa yan. Panaunan daw. Isus ko. Saka yan, malunod man dumantabi siya mo sa, sa mga relief goods na nagkaralapa. Pinag-sheriff niya ito kang nakaagimanan daw. And then, nagtignan sa pag-unit na DSWD. So, namamayuman. And sabi niya, kung pwede pa ipanao na, kung dahil na, i-dispose na. Yeah. Kung yan, nagtignan sabi na ikaw na yun ang mag-decide kayan kung pwede pa kayo. Sabi niya, dahil man ngayon, kamo ka nang mag-assist, hayaon ngayon sa daw. Kumbaga, sinda mag-recommend, tas sinda nagkaaram kaya. Kung for public consumption po, pwede pa. At ako gayanin doon ang hapoton, nakamukayan ang dapat nakaaram. Yako, galing may diferensya man. May diferensya sa... Parehas man nanduman sa banwaan kang malinaw, sa sesyon, ibinalik sa sanggunian bayan, so hapot kang mga miyembro manungod sa market, so market administrator, sabi kang market administrator, sabi ang hapot man sana, kung kumusta duman so ano ngaya ang dalagan kan sa tuyang merkado, tapos kung may mga ano nga magigibutan ngaya may nagreklamo ngaya na may nagtirinda ngaya diyan na dahil man niya bako manlihiti mo ngayang mga paratinda, tapos ngaya araw ngayon kini nagreklamo nga sa mga lito mong paratinda, so simbag kang market administrator, may igwatabi ngaya ka mo ki ordinansa. Kanyari aga sumunod administrator niya, ba? Hindi kung buhay pa. Turog sa pansitan, dahil aram kung anong trabaho niya. Ganito yung mangyayari din pag siring ka ng fight kayo daw? Ay, indaman tabi kayo na itaarog na. Pero, magayon, nalambitan mo naman sila ang market administrator, digdi sa baluan kan makakay, luhay ng wagang kaigwa man yung pagbubago. Dahil lang nagkaigwa na ng bagong market administrator na makapot man kan bulos kan mga paratsinda and mariparo kan kalinigan digdi sa naunang bitad ng banwaan na nahiling man tabi sa presente. Magayon, ang pag-monitor na pinagigibo kayo na sabi ko, although, bago pa man siguro, pero hinihiling na reparota na marayman sa iyang pagreparo digdi sa iyang, alam niya, sabi ko na nga rin, mas important din niya. Nagkaigwa ba ganing bagong mga araw appointment? O kang nakaaging simana, kung Lunes, nagkarasunod sa pwesto na yung mga baguhan. Nahiling naman na ang kinagayon ng kayo ang bagong at market administrator, may kinaaraman sa iyang trabaho, nasasabutan ng sa iyang trabaho. Dapat talaga, PM. Bako sa naso titulo mo na market administrator ka, dapat aram mo ang trabaho mo kung hanggang sa ang scope mo bilang market administrator. Sa kuya, pinaka-basic man sana na pag once na ika market administrator, ika ang administrador kang merkado. Ngunyan, dai mo ipagtaw sa trabaho mo dyan sa sanggunian bayan. O kaya ki Mayor, ano daw ngayang gibuhon ni Mayor kani? Ika ang magtao ki proposal. Ipa-approve mo ki Mayor kung arog kaya. Bako na, dahil ko man yan. Si Mayor ngayon dyan ang bahala. Siya nga magpaluwas dyan ki executive order. Uyog-uyogon mo mga simbagyan. Bilang trabaho man ko na ininda iyan, i-assess ninda and then sa kanila ipapasa iyan. Duman sa mga na kay ninyo. Araw kayo ni Tabi, Mayor ang sakuyang proposal sa merkado ta. Aning magayon, isuning ta. So gabos na paratinda kisira sa kaliwa. So paratinda gabos kang karne sa kanan. Araw kayo mga recommendation ba ko na. Bahala na ngayon si Mayor magpaluwas kay executive order. Iyugon mo, yan napahit mo ha. Kasabi ko yan, Mayor, magiging na mga atintaan. Ang pagkakayan, ang kapalpakan kayo, siyempre, madalagan, mabilta naman sa na yan. Iyo na nga ni PM Tony ang nangyayari. O dyan sa malinaw, maski kung ano kakupot-kupot kang Mayor dyan, mahigos. Ili nga, gari na puputong kikawayan baga na suwi. Roger to that. Kaya ang importantiho lang that, na ang ibuburugtak dyan sa mga
awag kayan. So mga may pagkaisay. So nagkakasabot, aram niya ang trabaho niya, buda udok sa buot ang trabaho niya, bako na nagtatrabaho, dahil pagkaaram. Nahiling mo na yan. Iyo, ang difícil bagang pagsasabi sa tablada, ano mo na ngayong klase, di ba Siyempre, na? pag-abot sa PNP, pag-abot sa IFP, common responsibility, babakpair mangyararian dyan sa executive. Roger Bako? for that. Kaya, kaya makonsuelo pa lang sa market administrator sa Malinaw. Matindi, ay gapot ko nga ni Kasubanggi si Vice. Ano ya ko ito? Daman niya ka. Iya ko gari dahil pagkaaram sa market administrator dyan daw. Trabaho niya, dahil niya aram. Tapos mga kasi sa sanggunan ba, may ordinansa nga ka mo na pwede ko ngayang basihan kasi dahil man niya ako pwede magiro kidaing legal basis. Sabi ni Vice Mayor Abicar, ikaw baga kaya tabi kaming mga ordinansa. Dahil lamang din mo naghapit-hapot. Pangyayari, Kasubanggi, may nadiscover ako, dahil man palan ining market administrator dyan, nakikipag-coordinate sa Treasurer's Office. Ang Treasurer's Office, bagay yun, nagsisingil dyan. And so Treasurer's Office, igwaki, ordinansa, na may kakapot-kapot sila, may pasiyan sinda, Asinda nagsisingil. Sabi ni Vice Mayor kang Malinaw, dahil man niya pwede kita magsingil, kung daing basihan, pigresibuhan baga ngaya yan. Oo. Dahil man kita pwede magsingil nga, tamili para tinda kang karni, singilon ta ka ngayang 1,000, dahil man pwede, may basihan, may ordinansa. Dapat igwa kang iwawalat na resibo dyan, tanganing ay magaba talagang ube. Dipisi noon gawa gura ano kapulog-pulog mo na mag-uswag. Dahil talaga mauswag tao yan nga ni iyon na yan. Pangyari kaya ako tabi pimto na naging mayor, si Ripaong ko lamang yan. Marigat ako naging mayor. Naging mayor. Naging mayor sana ako sa classroom. Ay dahil man nga ni pala ako naging mayor sa classroom, dahil man ako binuruto kan mga kaklasiko. Ito pala ang target ninda sa kuyang position sa classroom is court. Pandiuran. Matindi. Kaya talaga, sabi niyo mo, saan nakukuha kong istorya mo, gali parehas kita. Abo kitang kinalag sa mga ang yan yung gusto. Escort. Galing nga. Yan. Sabi ko naman sa katanik, inuminate mo ako, pun presidente, pun mayor, vice mayor, secretary da so mga so position baga. Kata nagkakasaro pa lang sa mga, lalo na sa mga kababaihan tabi PM to ni, dahil kaya ka mo magboto dyan kay Manuel. Duman yan si Escort. Giniribo kitang pambataw. Nahiling mo na. Pag-abot na naman nga sa may... Pag nagburuto na ba kang Miyos, nagluwas na ako ta ABPM. May I go out na ako sa maestra. Yako pala, alatalatong ko daw yako ini. Duman muna ako sa CR magturtambay. Mga sobra 5 minutos ako nag-CR. Pagbalik ko ta ABPM, tighalat pala na ako. Hindi ka rin nag-break mo sa eleksyon. Nga, break mo na sa eleksyon. Break. Ikaw pala talagang pighala. Ako sa pighala, tali ako sa CR. Nahiling mo na yan, tabi PM. Yan. Pagbalik mo, nominado ka pala. Resume sa eleksyon. Pangyari. Jesus ko. Ayan ang mga istorya. Kaya, paano tayo? Ayan. Gari pigiling hindi ko. Gari magulang tulos kayo si Miyam siya. Eyo, bata may gusto man ko ta. Bata, uyugoy-yugon mo. Man na mamatangan andyan sa opisina. Maski holiday, naglalaw. Ang problema sa mga tawa niya, puro sila ko. Susaro na importante yun mapirma. Pirming wala, tamay hila. Dahil pa isisarilitan yan. O kung bago, rumalayas na ka mo, magre-resign na ka mo dyan. Alam naman nila nila, dahil naman nila kaya ang trabaho, wali na lugod sa naman. Kay Rakman, kan alkalde, na iyon nagkukulog ang payaw, na dapat ko na, maray sa naman ang sa iya na perwisyo, bakong serbisyo, perwisyo. Nangyari yan.
Ay, inay ko po. And dugang pa ito tabi Sir Mobs, siguro sa pagkikipag-ulay tata sa hapon, naging naihaputa itong kung ito ngayang pagkakataon na ito ngunyan sa na ba ito na nakadiscover ng mga siring kining mga itinarapok na bulong or na pang bulong basado sa pahayag ni Alkalde Bunyesa bako ngayon way back 2013 gari igwa naman kami Sir Mox na itinapok sa dam site kay ito igwa na inot ka ito ayun natin ano pa siya isos ko tabi PM pag-arog ka ng mga na-discover mo kari nangroroloya ko pag-arogan kasi pira kang baka kayo nyo ano pa siya ito pira kang tao magantig babakal ka iyan tapos pa-experon mo sana iurula mo sana itarapok mo sana kagawad pa siya kay ito nahiling kan sa indang pinasyaran sa dam site iyo man ito tuminamban sa inda una gayon dain na mariparaw luminataw sa mga pagbaha sa mga bulong kami mas na itinagadagunan sa dam site pinaagi sa dam site na pag-ula gayon tabi sa mas dain na mariparaw naglataw so nabuting kayan kaya sabi kang alkalde siya matugot mo niya nayaon na siya sa halangkaw na posisyon o yaon na siya bilang alkalde na dahil mapanimbag ilig mga envuelto na talagang mga pabaya sa inda na trabaho tabi sa mga dapat talaga PM arog kan kasuhan tayo magkaraya palugod iyan magkatarangkas sa inda mga posisyon kung nagpabaya man talaga tama yan may due process kaya sa ngunya ang sabi ng alkalde inot niya migibuhon papaimbestigaran niya anong mga klaseng bulong ito tanggaling madetermaniran so kumbaga maging transparent na bako sa basta-basta sa gigibuhon na reklamo puon duman sa brand kang bulong so kantidad iyan ang kaya medyo halat-halatong tadatabi isang mo ang magiging development kay neta matao siya nag-update siya dahil matugot na siring niya sa nakainay paurot-ron nangyayari tabi digi sa banwaan kan baka kay. Okay, sige. Sunod tabi Sir Mox, mga dugang pang impormasyon hali digi sa kuyang Lokasyon Patrol numero 2, Tony Ginis na Kasarogan Bicolano Worldwide. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Nailing na nindo yan. Maricar malipoton tabi sir. Iyo pa nang ganda di nalilipoton na talaga ako. Ay daw so tamong masubli daw kitang tamo. Pag mangarog kayo ng barita tatabi batching na uli kang ba. Bata Biyernes sabi ko mag-relax lamang kita. Apudan ta na sanaan mga iba pang LGU man. O yan susugon mo na naman nga si Mayor. Susugoon mo na naman nga si Mayor. Mayor man sa nabagan mahigos. Ako anong pulugos-pugos kang Mayor kung sa mga pag-iriban niya, mga dispalingado. Iyo baga. Agabat ang ubi. Pagkarog kaya. Ilinga na po nindo. Pirak baga ang kang taong bayan, ang pigbabakal. Mahal pati ang bulong. Ang transaksyon kan local government unit, mga tugang, sa pagbakal kan mga bulong naan, mahal baga yan. Tapos papa-expiron mo sa na dyan, natatadain mo tigtatao dyan sa mga nagjajaran sa RHO. Dahil tangaya paluason nini, tanganing ngayang apwira ngaya kang may komisyoner na ngaya sa pagbakal kang bulong. Ngani ngaya mag-order garay. Sayang baga, imbis na so bulong sa kalintura, natumar na, dahil nag-expire. So kulog sa tulak, so maintenance kang mga high blood. Arog man sa nabaga ka nagpikukuha dyan sa mga RHO, so mga basic sa ng bulong, kulog kitulak, kulog kipayo, maintenance, bira nga ni dyan ng vitamins. So mga basic sana, alcohol, ano pa. Tapos nag-expire sana sa mga bulo. Ay nako.
napauno na kita. Kaya day ka nanggad nga tutubuan kay buhok Mr. Hulbutana. Sige nga lugod na tararag kang buhok mong ya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Bago ko palan malingawan, condolence palan sa pamilya ni Sir Plok na Chabiniya. Sa aga na palan ilulubong sutugan niya si Christy. Si Chris Kope Chabiniya. Sa aga na, Sabado ang lubong. So last night na at yan, kasuod nagpa-share kami dyan sa Borol, dyan sa Purok-Purok ang Payahan. Nakaborol dyan po si Chris Kope Chabiniya. Tamang-tama, dakol man sa mga nagpara-share duman. Yaon man nga ni si Mayor Shi duman. Uminabot man si Vice Abe. Uminabot si Vice Governor Ate Glenda. Si Ate Glenda baga. Puon pa kang pagpuon. Diyanan kay Sir Plok nagpapagibukan sa iyang political jingle. Yo. So garinan niya man sa nakapamilya si Sir Plok na Chabiniya. So mga taga Bicol University rayaon man dyan. So walang na po official kang Bicol University yaon duman ka sa udma na timing miman tapos karami manara sismati. Napalaban ka so banggi si sismati kay Korkantata. Sabi kang pamilya ni Sir Plok, alangan man niya magpaparamorondo pa ngaya kami. Kay puhan nga na bako man nga sa maugma kami sa pagkawara kan tugang mi kudi ngaya kay puhan mi ngayang magmove on man ta medyo haloy naman ang gad na oro hospital sa tugang ninda. So ngunyan kay riban na kan sa tuyang kagurang nan ang may isi-share ko ta ako na istorya tungkol po sa pagkagadaan kisarong tawo. Pag nagadan nga kita sismati sain daw nga kita mapapaduman. Yo. Halimbawa, ay anibersaryo man ni aramdaman ko lamang sa paradangog ko man sa radyo. So si Lolo Bincio, so ama ni former municipal treasurer Nor Capos, yo, si Lolo Bincio 96 years old dito nagadali. Dit na sana. Mawa na years na kuta. Hilolo Bincio. Death anniversary to tabi, Chanor. Death anniversary happy birthday. Happy birthday in heaven si Chok Bincio. Para dago gumkwento sa radyo. Sa aga na po ang lubong ni Christy. Si Christy. Pero lalaki yan Chris Kope Chabiniya. Sa aga na tabi ang lubong. Anong oras ito? 3:00 nin hapon. Diyan sa Malinaw Catholic Cemetery. Si Ryan, good morning po. Diyan sa RTC, Regional Training Center kang Campola. Magayon, may mga nagjaraming-jaming manabandata. Ang pamilya baga ni Sir Plok. Puros musikiro, magturugang, matibay magkaranta, matibay na mga musikiro. Hindi, nagsurusit up man duman. May pati may imported na na organista. Pati ba yun matibayon mi na organ. Sabi ni Mading Juna, kantan mo na nga padi. Tigpig para piririt ng gantabi ako Ma'am Juna kasudma na kumanta ako dumaan sa Borol. Ako nagkakanta kaya ako live. Di live ta ngaya. Pero dahil hindi aram, dahil man ako magkakanta tabi si Ryan, tadeng lyrics. Mamarangkal kita dyan. Maray pa si Mading Juna, pakantaon mo ini, talagang pwerte ini. Di sa aga na po so mga amigo, amiga, mga kaklase ni Chris Chabiniya, sa aga na po ang lubong niya, dyan sa Malinaw Catholic. 3:00. Ano ito? So, pianista pala ito kang Bee Gees, si Ryan. Kaya palang pag may na piano,
maurag talaga ang kamot bagaso maurag minadoon maurag minadoon ay day nahiling ni det isend mo kay det sa mga kanta mo naman mati kaso banggi tamay nakajaming si mati kaso banggi dyan karaplok so pianista de ito kang DJs foreigner maurag man talagang maurag mina piano niya ko kang inot sabi ko kay Alice kang inot niya ko ang pangarap ko kay ito gusto ko makaukod mag-uru-organ gusto ko mag-uru-organ kay ito gusto ko man magburbanda kay ito kaya lang iba man organ tabi si Ryan sunoknan ko oy saga naman tabi ang lubong ni Sir Madilar ayo, saga naman ang lubong ni Sir Madilar. So, pag-iriba miman, so NSTP coordinator kang Bicol College. Ano, saga naman tabi ang lubong ni Professor Madilar. Ayo, saga naman, puro sa aga. Pero, at yan na hapon, Biyernes, igwa dyan ki pasumba si Mayor Shi sa Malinaw. Pasurumbaon ta lamang tabi siya anurso. May libreng sumba dyan sa Malinaw Covered Court alas 5. At least magayon ang maski mag-uran kay magano at least may covered court dyan. Alas 5 tabi. Imbitado ang kabos libre. Day ka mo magpara ara dita libre yan. Sponsor po yan ni Mayor Shi. Ang maturo dyan pag sumba si Mati masabay katabi mamlis man lapas kapos abalo magsumba ka man agpasurumbon ta lamang sa mga empleyado o hindi ka mo sa kuya magkadaragit ha ako day man ako na may personal kundi kita taga-reparo sana taga-reparo sana kita pero dahil po ka mo madagit sa kuya kung medyo na ano ka mo na nahagingan ka mo digdi sa programa dahil po ka mo madagit sa kuya dahil ko man ka mo tigpe personal party lang iyang kan trabaho maray nga ni pig ano ka mo pig reparo minsan ang sarong tawo pag dahil narireparo dahil mo aram kung supigigibo mo tama pa o sala na bagong iyaw mas magayon so may nagre-reparo sa imo. Ibig sabihin pag tigre-reparo ka, padaba ka. Hilinganin doon mga aki. So, kita may mga pamilya na baga kita. May mga aki kita. Pag ang sarong aki, dai mo pig-intindi, dai mo sa pigpapabayaan mo sa na kung ano, dai mo yan namumutan. Pero kung pigbabadulan mo, pigdadagitan mo, padaba mo yan. Nata, gusto mong mamakaray siya. May tama tabi ako, Ma'am Liz. Kaya sabi ko, day bali, makulugan ka mo sa ko. Day bali, makulugan po ka mo sa kuya. Tayan po, padaba ko ka mo. Takong magpapara, malabanan ako sa indo. Day mangyari sa indo? Sige sa nangaya kong sip-sip sa indo. Tapos day ko tigtataram sa indo. Ang tunay na nangyayari ay kabuahan iyan. Day bali tabi makulgan ka mo. Makulgan ko ka mo. Tandaan po nindo, pag nakukulgan ko ka mo, padaba ko tabi ka mo. Amen? Aloy ka na ngayang may tama? Bago ngayon tabi, Ma'am LB Baramida Bino, sumabay ka man at yan sa Sumba. Dyan sa Malinaw Covered Court mas na libre. Nganing maugma, baloon ko dyan magsumba. Pundo daw ngaya dyan. Kung yaon sa nakuta, gusto mo i-live ko sa atyan, susumba. Nganing so gustong mahiling susumba, pwede ka mo sundanin do so i-live ta tapos sundanin do sa live ta ngani magkasabay magkamo sorarayo pala sorarayo iyo pero sorarani
Pasyar na kamo dyan sa Malinaw Covered Court. Ayo, ta sigurado si Mayor masumbaman niya. O si Vice Kasubanggi, sabi masumbaman da siya. Ayo. Di mas magayon baga so apod kini. Nag-exercise. Ika nga ni ngayon, maski Banggi nag-exercise ka pa. Nasa gilid ka pa ngayon dagat. May nagtaram sa kuya, dahil ka doon ngayon magparo-exercise sa gilid kang dagat, tapag nahungkang ka, mahungkang ka nga ni ngayon. Ay, tiyanor, may nagkukulog man kibot sa... Ay, kukulog kibot. May apod kayo ni, may concern man palan sa ko. Nahadit daw ngayon kami sa imo. Nataya ko. Yuyugon mo ngayon, nag-exercise ka ngayon, nagpo-push up ka sa gilid kang dagat. Pag nahungkang ka ngayon dyan. Ay, tiyanor. May nagmamakulog man palan sa ko. Mahungkang ka baga ngayon dyan sa dagat. O, imbis nga may nagtagatabil-tabil pa ngayon sa imo, ay nagtatabil-tabil ka pa ngayon, dahil na nga may magtatabil kaya. Pag nahungkang ka sa dagat. Gusto mo ngayang kami man yan magkarantang yan sa imo, sa lamay mo? Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Jan Ibarra, anapod cancer, pigpapagiromdom. Minsan, ang iba, nakakalingaw. Nasala na palanso pigigibo. Kaya kaipuhan databi na riparohon. Iyo, sabi ni Jan Ibarra. Dahil man kita kaibang pinaka-obeto, public service na tabi. Mas kita yung bayad. Iyon na ini. Parte ini kan sa tuyang sinumpaan man na padagos po na magtaunin tunay na serbisyo. Yun na ini. Di ang gandig din na sa nakita. Tabok man kita iburutong mayor. Dahil man kita bagatig burutong mayor, tang gusto escort. Bagong ngayon tabi si Smate. Yugo-yugon mo yan na gusto ko man ko ta maging mayor. Tiyanor, gusto ko ta maging mayor, kaya lang sa mga kaklase ko, dahil nga ta escort niya. Gol kaya. Nenangga. Ay, Diyos ko, nasa na kita. Hanggang escort ka sa nagapalan ngaya. Iyo. Ay, bale. Okay na kita dyan. Alat ka. Sa aga naman palanso, PBA sa Legazpi. Iyo. Imbitado man po ka mo. Sa aga, igwa pong kawat su Hinebra versus NLEX. PBA sa Legazpi. Diyan po yan sa Ibalong Centrum for Recreation. Alas 6 nin Banggi. Mapon. Ang PBA sa Legazpi. So, available pan ticket dyan sa Ayala Mall. Yo? Para share na lang po kamo dyan. Salamat kay Sir Benji Rosal sa pigtaotang ticket sa mga paradangog taman. Igwan ng mga tagsadiri kayo ng ticket to ni so ticket. Itataw ta dyan. Itataw ta dyan. Yo? Sige. So, mga mahilig po sa basketball. Igwa po ki PBA sa Legazpi. Yo? Sa aga na po yan. And sa aga man palantabi, mga taga-tabako substation, tabako substation in Malinaw, may abiso po ang NGCP na igwa po ki power interruption. Kaya from 6 a.m. to 6 p.m. day po kitang kuryente dyan sa substation kang Tabako and Malinaw. Ibig sabihin, from Tiwi, Malinaw, Tabako, asin iba pa na nakakonektar dyan sa substation kang Tabako, da po kita kuryente. Da po kamo dyan kuryente. Alam na, pag daing kuryente sa Tabako, daralagan sa Legazpi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sabi ni Sis Mati, mahirap nga maging pogi.
gusto ko man kuta maging mayor, kaya lang arog ka no, dahil man abo man akong iboroto. Nainot Yo. Sige. Sige. Konsila di. Dahil kita na tama na ini magre-restore sa kita dahil kita makaseryoso na. Nabo ko na may stress. Mga sugoon mo na naman niya si Mayor na bisitaon sa mga opisina. Igwa nga ning ata na dahil ka na nga yata may stress. Igwa nga ni ako naman na may nag-usip naman sa kuya. May nagpaabot naman sa kong impo. Reparo daw nga tabi ni Mr. Hulbutana. Ang problema garing pag nare-reparo ta sa tuya na nadagit. Ako, ang trabaho bibilang sa media, kami, mga ano lang kami, minsahero. Pag may nagreklamo sa moya, pipa-imbestigaran me. Tapos iyahatod me. And kung gusto po nindong madangog man ang lado nindo, pwede po kamo, bukas po ang satuyang programa. Ayo, nanganing makapagpaliwanag kamo. Ayo, dahil pa kita digdiki, sabi ko na baga, kung bistado ninda ako pagsala-sala, maski pabarkada ko kamo, madi pa kamo, padiyong ko pa kamo, bakong araw kaya, pagsala-sala, dahil pigtutulirar. Kasi pag pigpaparatulirar ta, ang sala, Isus ko, dahil lamang kiasinsuhan kaya ang buhay ta, dahil asinsuhan ka ng satuyang nasyon, kaising sala na nga, tulirar mo pa. Yo, Sir Pedrito Perez, sala na, pagsala, sala. Yo, ang problema, aram na sala, pigtutulirar pa. O bakong pigdulo-dulo ka? Ang kaipuhan, aram nindo haba ko sa pagano, sa pagiging leader, kaipuhan mo talaga dapat na bako sumaisugma na leader. Kaipuhan mo man sigurong manglatigo, kung talagang kaipuhan na latiguhon. Parehas ang kapagdisiplina sa mga aki. Kaya nga sa magturugang ha, bako gabos na mga magturugang, mga mabuot, mga maray, masinunod-sunod. Guwapirme dyan na, may suwail dyan na saro, may suwail dyan na duwa. Basta, sa magturugang pirming, bako perfect gabos. Kung gabos am tol-tol, day kay thrill, kumbaga sa pelikula, day ngayon kontrabida, day ngayon gayon ang pelikula. Di ba? Hilingan nindo ang pelikula, pag daing kontrabida, daing gayon. Bako? O dapat permi ngayon may kontrabida. Kaya baga sa pelikula, pag ikatapos, kung bako nagagadan ang kontrabida, minaba gusto kontrabida. Pagtapos ba kang pelikula, minsan, kontrabida, minabuo to na. Dahil nangaya ko mautro, nangangako na, narog kayo ni, mabago na ako. Malog na ako sa kumbinto. So, arog po kayang kasimple man sana, pag sarukan leader, kaipuhan mo talagang mga stigo, ba kung iyo tabi, ninang MJ Regino, kastiguhon mo. Pero kung dahil mo tiga kastigo, tigtutulirar mo susala na gibo, ay duloong ka talaga kaya. Kaipuhan badulan. Pariyasan kang pagdisiplina ta sa mga aki. May mga pasaway talaga kita. So, boy ko nga ni. Si Mark. Yugo-yugon mo yan na, so grade mo niya na, istorya ko. Magkaklase ka si Renzo. Maray so mag-grade kang ino. Ara mo tabi ni ng MJ Regino so grade ko niyan. Lubuson sa ama. May 75. Di na po tata may 75 ka. Dahil man nga kaya ako nagigibok yung mga o yan nga ta, sisay magibuya ko ka na ko. Dahil nga yata, nadangog ko nga yabaga si dating presidente di ko.
Si Presidente Digong baga ngaya, puros nga 75 ang grade kito, nagibagang presidente kang Pilipinas. Gari ko ba? Gari ko sa puyong. Ganon. Arog ba kan simbag kan mga aki ko niya? Gari ko sa puyong. Yugo-yugon mo. Inaidol mo niya ako, si Digo. Ilingan nga si Digo. Naghihiling man kan mga bareta baga. Si Digong baga pag mga i-speech sa mga okasyon, sabi baga ni Digong, ako ngayon ka ito, nagklase, 75, okay na ako. Uning nga mga kaklase ko, mga maura gini, mga 100 nga kayo ng mga grade. Mga, ano ito? Salutatorian, valedictorian. Pero iling nga ngayon sa mga valedictorian ko mga kaklase ka ito, uyan baga ngayon, trabante ko. Sabi ni Digo, huni baga ngayon, mga trabante ko sa mga valedictorian cum laude. Litso, mas tayo na idol mo niya ako si Digo. Ugmahon ka pa na 75 sa grade mo. Dahil nasan ako nagribukta. Lubuson kaya ako kay ama mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano kung sininang MJ Rino? Ikaw mabaga ngayon Manuel kayo. Puro 75 ka. Dahil bali 75. Ninang. Ang grade ko kayo 75 man, 76. Mga human sa naya ko ang kaipuhan. Nga tata kaipuhan mo pa mag-80 na 75, pasado ka na. Nga tata kaipuhan mag-effort ka pa na maging 80 an, maging 90. Kaipuhan mo man sa na 75, okay na kita dyan. Day bale, 75, escort man. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ay, inda ka no. Ay, na biyernes tayo. Tigano ko, tiglibang-libang ko lang sa diri ko, ta. Habo ko na ma-stress. Ninang, di ba tiga sabi ko sa imo, arog sa dapat ang buhay? Sabi man sa ko ni ng MJ, parehas baga ngayon kita Manuel, 75 man ako. Ayo, kaya nga kisay man niya marana ngayon sa mga aki, Sir Fred Pagorogon. So, pag-schooling ko nga ni Sir Fred, nga tata, inguwahon ko pa na, pagalon ko ang sadiri ko, na ang kaipuan sa pos para 30 man sana, nga tatagibong kong 50, nga tatagibong kong 40, 30, pasado ka na. Tapos, gibon mong 40, ganing napagal ka. Ayo baga. Simple. Iyo man sana ngayang kaipuhat. Bako, oy, Ma'am Dolor, kung available ka dyan, igwa kisumba, sa Malinaw. Magsumba ka mo. Diyan sa covered court. Sige, uy, nalingawan ta, may commercial pa balang kita. Gayon, arog sa na kita, umpayta. Kung target mo Tarzan, pwede, sir, sabi ni Sir Pagorogon. Buko man maging Tarzan tabi, Sir Fred. Gusto ko si, so partner ni Tarzan. Si Say, so partner ni Tarzan. Si Say to, so partner kan Tarzan, so babae. Abo ko maging Tarzan. Tama na sa kwen 75, okay na ito. Pagpaparapaga. Bako, sabi ni Ma'am Dolor, kahit siya na nga, basta buruhay. O yun, tiga sabi ta, magpapara, credit kita kang panahon pangini. Okay, ako ko nangon yan, relax ko na tabi siya ng isip ko. Abang nagpaparakidit ako, 5 na sa nambuho ko, nagtatarag lugaw.
serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Arayo patabi ang birthday ko. Ang ma-birthday si Mati. Si Mati ang ma-birthday. Harayo pa ang birthday ko. Imbitado ka mo gabo sa birthday ko, ha. Imbitado ko tabi ka mo gabo sa kuyang kumpleanyo. Masilibrar kita kang ano yan? Igwa na kita ma-receive sa gobyerno? Pag golden anniversary na. Igwa? Pag golden anniversary? Buwa ka ngaya. Ang nakaka-receive yan sa gobyernong may golden anniversary. So, nagpakasal na, 50 anyos na. Iyo pala nito, so, golden wedding anniversary. Ang kumpleanyo, dahi man. How iyo? Makaka-receive ka ngaya pag nag-edad ka na ki, sanggatos. Ang hapot, kaya pa daw, tabi iyan. Kaya pa daw yan na makabot kita ng sanggatos. Pagrit na tabi, digdi sa Barangay Ugob, ang Sid and Mercader family. Yan. Good morning tabi sa mga taga-Ugob. O iringa tabi ka mo ha, mga taga-Ugob. Nagbabaralyo pa ka mo sa salog? So mga taga-Jaro, so mga nagbabaralyo tabi sa salog ha. O, pakiano tabi? Kung nahiling nindo na masulog dahil na ka mo magbabalyo. Maski nga ni kabisado nindo, o duman sa nito, ang sabi kang PNP na posibleng kinalambre. So 75 years old na lolo, nagbalyo sa salog. O tubaga na butod na gadaan. Posible dang kinalambre, tamakusog da so agos kang tubig sa salog, buminalyo. Oh, di ba? Kaya tabi magiring at tabi kita ha. Kung mapipwede man sana, stay at home sana. Kanginot nga ni kang pandemya, niyaon sana kita sa harong, dahil na magpararabas tabi. Dahil na po magpararabas. Pag naglipat na sa 50, pwede na. Bako pa, pag nagsisintagari, so igwa ka na ki, dual citizen, senior citizen ka na, igwa ka na ki, discount, discount po sa pagbakal mo ki maintenance. Advance happy birthday tabi Mati, enjoy your birthday, belated happy golden birthday din kay Julie Calyos. Si Calyos. Maray pa kamuta nagsiring kwinta na di. Masing kwinta man daw ako. Yan kung abuton ko pa. Yan tiga sabi ta, dapat magpaka-enjoy na kita. Di ba tad kanyo? Dahil taaram, bukas wala na. Dahil taaram. Kaya kung ano man ang satuyang mga pigpaplano, gibuhon ta na. So makatabang kita sa kapwata, dahil kita kimadanyaran. Ayun na yan. Gibuhon na ang dapat gibuhon. Sa karahayan kan satuyang kapwa, ayun ang pinaka-the-best dyan. Kung humali ka man, may alaala kang maiiwan sa imong kapwa. Magandang alaala, hindi yung masamang alaala ang maiiwan mo sa imong kapwa. Dapat maganda. Kasi pag nagadana databi kita, puros na sana so mga maraytang ginibuan sa ibabaw kang kinaban. Istorya na sana. Yan. Di ba? Pag nagadana baga databi kita, Marge, istorya na sana. Ito nga si arog nga kene. Isus ko nga yan. Arog na sana kaya. Kaya sa mga aki, iyon na sanaan maistorya na huni si lolo ko, huni si papa ko, arog kene, hanggang istorya ka na sana. Dahil ka na marurumduman pa. Nili nga po nindo sa mga nagkagaradaan. Nga ta na rumduman ta pa man. Dahil na baga. Baka, pag nag-restoryan, uning yeso, kaya inuman ko kayo ito. Matibayon nga ni mamulutan. Hanggang nasa na po kita istorya pag
kita po databi na maaram na sa ibabaw kang kinabahan. 10 minutos tabi bago magalas 10, alawigon niya sa sermon mo. Ang commercial mo na bitas. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sayang po dahil kita nakakanta. Dahil baliw ni nasana. Salamat Lord. Thank you Lord. Baka saga may share ako sa inyo padangog ta. Nadangog ko ba ito na nagugustuhon ko na kita palantabi Chanor, Ma'am Liz Manlapas Kapo sa Balong. Igwa pa lang dapat talaga kita pag nawara na kita sa ibabaw kang kinaabahan, igwa pa lang kita na dudumanan. Igwa kitang dudumanan pa lang. Life after death. Life after death. Sagay share ko daw ay saga. Sa Lunes na
Sabado na saga. Kaipuhan mo lang tabi na maging ano? Kita baga makasala ano. Sa Lunes na sana, yo, sa Lunes na. Gari gusto ko na maglog sa kumbinto. Yo. Sige. Mga tugang 4 minutos tabi bago mag-alas 9. Hindi na tabi muna para mintras tama na tatapusan ng programa ta. Yo. Magmabuot ka tabi ni Masimum. Nga taon na mo sa bago mabuot, ano man na. Dapat ngayon maging mabuot ka, Permi. Nata, bako ako mabuot. Apo ni si Chanor mabuot. Apo ta si Chanor ta mabuoton ako. Para mo si Chanor yan na kamitbid sa kuya. Kang inot pa. Padabaw na ako ni Chanor. Eto kami kang time ka to si Chanor adi. Padabaw na kang pagmauli na ako kito, tigpapadaran ako kito kay donut, kung ano-ano. Iyo, dara naman ngayon naman sa Indo. Salamat. Iyo. Tiyan ra nakaharam kung kang tunay kong ugali. Tapos si Chuid. Iyo. Iyo baga. Ibig sabihin, padaba ako ni Chanor. Padaba ako. Ayo, sabi ko baga nga ni, day balingin na dadagitan ka ta. Mas magayon dadagitan ka, pigbabadulan ka. Ibig sabihin niya kaya, padaba ka. Ayo, kaya so gusto tabi magpabadol sa kuya, pumabadol na kamo, tapadaba ko kamo. Yo, padaba ko kamo. Padaba ko tabi kamo. Mga tugang paaram na kita digdi sa programa sa pangaran po kan sa tuya mga katuwang digdi sa programa ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Padabaon ako kaya. Padabaon ako kan. Minsan tigbabadulan man ako. Padaba ako. Yo. Salamat man kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, kay City Councilor Riner Burse, kay Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi. Para mo si Mayor Shi, minsan nababadulan ko ma. Padabaon ko si Mayor. Minsan na pabadula, minsan ngayon permi mo itig babadula. Padaba ko kaya, padaba ko. Yeah. Sa pangaran man ni Maestro nila do na samuya pong station manager. Sa pangaran po ni Indogabos, mga parantabay niya to. Thank you. Paki-share na lang po kan sa tuyang programa, no? Para po mahiling man kang iba. Sir Raul Bobier Villanueva. So ticket mo tabi sa PBA, kuwaon mo at yan sa covered court. Kang malinaw. Nganing maghiling ka mo kay PBA sa Legazpi sa Agapuya. Mga tugang mga kabayan, paaram na po muna sa indong servidor asin taga Riparo. Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Padaba ko tabi kamo gabos. Adios amigos, domo arigato. Ringat po kita, happy weekend po sa gabos. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay,
na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.